Kitail ehupene oh kapakap. Kalahngan en komwi Samat Koht Kaun Lapalap, se pil dangke komwi pwehki duwen ansou mwahu me pein komwi pil mweidehng kiht en pil pwurehng ehupene nan omwi mahsen. I peki kaweid en Ngehn Sarawi en ketin koasoanehdi soahng koaros me pahn sansal, en kak wia mehn sawas ong kiht koaros. Jesus' name I pray. Amen. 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 Rahn Sarawi 2 samwalahro, sohte dengki kei kilang. Rahn Sarawi, kitail kohdo rahnwet, Rahn Sarawi me nekiero, kapwatehn Krismas ahpw powehte. Rahn Sarawi wet, kitail kilang dengki lel dihla pahu, kapwat kan, kaunopodohng Krismas. Krismas, ong ekei aramas, e wia ansoun peren, ansoun kaperen. Ong ekei aramas, ansoun, dahme I pahn nda, kedirepw. Ahpw rahnwet, I men pwurehng katamankihong kitail soipwoat me kitail kin korokoronge Krismas kan koaros. Oh ahi oaralapen rahnwet mahsanih, Sises wahdo popohl ong sampah. Sises wahdo popohl ong sampah. I men doadoahngki ire pahieu rahnwet pwehn kasalehda duwen mwahu en Koht, ni en Sises ah kasalehdo de leledo sampah wet, dahme wiahda ong kitail. I men doadoahngki Luk irelaud 1, iretikitik 26 lel 38, Madiu irelaud 2, iretikitik 1 lel 3, Madiu pil 2, iretikitik 11, oh Madiu irelaud 2, iretikitik 9 lel 10. Sises wahdohng sampah popohl. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me kitail ipwidiong nan dihp. Kitail wia aramas kei me tohrohr sang Koht. Kitail wia aramas kei me sehse Koht. Kitail wia aramas kei me men tangalahsang rehn Koht, de tangasang rehn Koht. Kitail sohte perenki rapahki Koht. Kitail wia aramas kei me salongalahr. Kitail sohte wehwehki ia wasa kitail kohkohla ie. A nan Krismas wet, I men pwurehng katamankihong kitail me kaidehn dengki me kesempwal, de kaidehn kisakis kan me kitail kin ale me kesempwal, de kaidehn kaunopadahn Krismas me kesempwal. A Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me Sises me pahn keieu wia mehkot kesempwal ong kitail nan ansou wet, oh pil nan atail mour kohkohlahte. Sises wahdo popohl. Madiu, de Luk irelaud 1, iretikitik 26 lel 38. I kamehlele me ni ansou me soipwoat de nan ire wet kasalehiong kitail duwen Meri ah pwuriamweiki dahme tohnlengo kasalehiong ih. Tohnleng Gabriel kohdo rehn Meri oh ndaiong Meri me ke pahn liseianda oh neitikihdi serimen me ke pahn kiengete Sounkomourpen sampah. Nan ire wet Meri kalelapak reh, ia mwomwen ei pahn liseianda nan ei wia serepein men me sehse ohl. I men kitail en wadek Luk irelaud 1, iretikitik 26 lel 38. me mahsanih, ni en Elisabeth eh kawenowen sounpwong, Koht ahpw ketin perenehdohng tohnleng Kapriel nan kahnimwen Kalili, me ede Nasaret, rehn serepein meipwon men, me kisin iniongehr ohl emen, mwarei Joseph, kaidehn kadaudok de kisehn kadaudok en Nanmwarki Depit. Eri serepein meipwono mwarenki Meri. Tohnlengo eri ketla reh oh rahnmwahwih, mahsanih, Meri, popohl ong komwi, Kauno ketiket rehmwi oh ketin kapaikomwida. Meri e salohkihda kowahlap mahsen wet, e ahpw mengimengloalki ia pahn mwomwen de wehwehn mahsen pwoatet. Tohnlengo ahpw mahsanihong Meri, Komw dehr perki mehkot, pwe kalahngan en Koht me uhdahn laud rehmwi. Komw pahn liseianda oh naitikihda pwutak men, me komwi pahn ketikihong mware Sises. E pahn lapalap, oh e pahn mwarenki Sapwellimen Koht Wasa Lapalahpie. Kauno Koht pahn ketin kasapwilda en mwarenki de nanmwarki en duwehte seme Depit, oh e pahn nanmwarkien kadaudok en Seikop kan kohkohlahte, oh sapwellime wehi sohte pahn imwisekla. Meri ahpw mahsanihong tohnlengo, Ia duwen met e kak wiawi nan ei meipwon? Tohnlengo ahpw sapeng, mahsanih, Ngehn Sarawi pahn tih pohmwi oh roson en Koht pahn kipeikomwihdi, ihme kahrehda seri sarawio pahn mwarenki Sapwellimen Koht. Komw tamataman kisehmwi Elisabeth duwen aramas kan ar wiahki lih depwin men. A met e liseiandahr oh mier nan ah kawenowen sounpwong, menda ma e likeilapala. Pwe sohte mehkot me sohte kak pahn Koht. Meri ahpw mahsanihong tohnlengo, Eri iet sapwellimen Kauno lidu ngehi, en wiawiong ie duwen me komwi mahsanih. Tohnlengo eri ketiketla sang reh. Sises wahdohng kitail popohl. Mwein ele kitail pahn duwehte Meri me ni ansou me alehdi rohng pwoatet, e inenen salohkihda mehlel. Pwehki Kauno me mahsanihong. Ma kitail pahn wadek nan Pwuhk Sarawi palilaud en ansou, ni ansou me Kauno pahn kin pwarehng aramas, aramas kin salohda. Aramas kin sehsehla dahme re pahn wia, oh re kin kamehlele me re pahn mehla, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me kilang Koht pahn mehla ni ansowohte, pwe kitail sohte kak kilang silangin Koht. A kumwail pahn pil kilang nan ansou me aramas kan kin tuhwong Koht, tohnleng me kin pekederdo rehn aramas pwukat, kalap koasoia, Kumwail dehr masak. Kumwail dehr masak. A ih me Keipriel pil ndaiong Meri, en dehr masak, pwe kupwuren Kauno pahn pweida reh. Kauno ketin kupwurmwahwih, oh e pahn liseianda oh neitikihdi pwutak men me e pahn kahdaneki Sises. Pil duwehte kitail aramas, ni ansou me kitail alehdi rongamwahu, ekei ansou kitail kin masak en kohdo, de palilaud en ansou kitail sohte men kohdohng rehn Koht, pwehki soangen madamadau kei kin kohda rehtail. Kitail kin kak koasoia, ia duwen ngehi me inenen suwed mehlel, mehlel Koht kak mahkehng ie? Ia duwen ngehi, sohte mehkot, sohte ahi title de sohte soange, mehlel Koht kak kilangdi oh men sewese ie? De ia duwen ngehi me sohte sukuhl, I sohte iang sukuhl laud ape, mehlel me Koht pahn kak mwahngih ie, de mehlel me Koht pahn kak sewese ie? A Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me Sises ketidohng kitail koaros, e ipwidiong komwi oh ngehi. Sohte emen me manokonokla nan pilahn en komour wet. Pwuhk Sarawi mahsanih me Iet duwen Koht ketin kupwukupwure sampah, sampah wehwehki kitail aramas koaros. Pwe koaros me pwosonla ih en dehr salongala, ahpw en ahneki mour soutuk. Eri kumwail kilang, luken Kauno kin wiewiawihong aramas rahn koaros. A kitail me kin soikala, kitail me kin irehdi Koht en kohdo rehtail. Kitail me kin nda me, oh, sohte kak pwehki awih mah, inoun dipan, awih pwehn kamwakelehiehda mah, de en mwahula, de en sohpeisang mah, a ke kak kohdo rehi. A kumwail kilang dahme sansal rehn Meri. Kitail pil anahne en pil sapeng Koht pil nin duwen dahme Meri koasoia ni iretikitik 38. Meri ahpw mahsanihong tohnlengo, eri iet sapwellimen Kauno ledu ngehi en wiawihong ie duwe me komw mahsanih. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail nan Revelation irelaud 3, koasoia me kin uh ni wenihmwo oh wie letelet. Ma emen pahn ritingada, a pahn pedolong oh iang ih. Mwengepene, ehupene. Sises ketin mahmahsanihong kitail rahnwet, I wadohng komwi popohl rahnwet, I pahn kihsang, I pahn mahkohng dipomw kan, I pahn kamaiouiukada, I pahn kihsang nan kehnaudek en dihp oh wiliankihdi komour me Kauno mweidehng ie en kohdo kihong kumwail aramas. Ia duwen kitail rahnwet? Kitail pahn duwehte Meri me koasoia, iet ngehi maing, wiahiong ie dahme ke men wiahiong ie. I kohdohng komwi oh I pahn kihong komwi soahng koaros pwe komwi en kaunihda. Pohl kasalehiong kitail nan Rom irelaud 12 me kitail en wadohng paliwaratail ong Koht oh meirongkihong ih, pwe iei meirong me keieu kaselel. Kitail en wadohng mouratail rehn Koht en wia meirong sarawi ong atail Koht Lapalap. Rahnwet, Luk pil wiewiawihongete kitail mehlel koaros me saik kasamwo Krais. Sises ketido sampah raparapahki koaros me anahne komour, koaros me anahne maiaudahsang nan dihp, koaros me anahne sawas en kak kamwakelehda ngenarail pwe ren kak ehuiong Krais ansou kan koaros. Kumwail ese me dihp me kahrehda kitail masak en kohdohng rehn Koht. Dihp me kahrehda de karotongehlahr, ia mwomwen atail pahn kilangada ahlo, kitail en kohdohng rehn Koht. Rahnwet I men kasalehiong kitail me Sises men wahdo popohl ong kitail emenemente. Wahdo popohl, men kaderehla popohl nan mohngiong en komwi oh ngehi, ni atail pahn kasamwo ih en wiahla atail Kaun oh Sounkomour. Sises iei popohl me pahn kihsang masak sang rehtail. Madiu irelaud 2, iretikitik 1 lel 3. Madiu 2:1 lel 3. Madiu 2:1 lel 3. Me mahsanih, Sises lao ketin ipwidi nan kahnimwen Pedleem, nan wehin Sudia, ni mwehin Nanmwarki Erod, iet pwihn ohl loalokong ehu ahpw lel Serusalem. Re pwarodo sang palimese, kalkalolepak wasa me seripwelelo ketiket ie, me ahpwtehn ipwidi, nanmwarkien mehn Suhs akan, pwe ren patohwan se kilangada sapwellime usuo ni mesen lahng, ih me se patohkidohng pwongih. Nanmwarki Erod lao karongehda met, ahpw salohkihda kowahlap, pil mehn Serusalem koaros iang salohda. Ni ansou me Sises kohdo, e wahdo popohl ieu. Pwuhk Sarawi mahsanih me Sises koasoia, ngehi me marain, ngehi me marainpen sampah. Oh pil mahsanihong kitail, kitail iei marain en sampah. Marain wet kahrehiong ohl loalokong kei me mi wasa doh palimese en sampah, en raparapahkihdo serio, pwehn diarada serio nan Serusalem. Koht de Sises, ni ah ketido sampah, Pwuhk Sarawi mahsanih me e wahdo maramo sang nanleng pwehn kasalehiong kitail wasa me kitail pahn anahne kohlahng ie. Sises, marain wet sansalehr ni ansou me Sises ipwidiong pohn sampah wet. Kitail kohdo kilang nan ihmw sarawi wet, inenen lingalingki marain kan, dengki kan, kapwata kan me kapwatadahr ihmw wet, pwehn kak kasalehda lingan. Ma kitail pahn kakunla dengki laud pwukat, oh kitail pahn, ni soutik en rahn wet kitail kohdo kakunla, kitail pahn kilang dengki, kisin dengki tikitik pwukat pil kak kamarainih nan ihmw wet. Sises koasoia, sohte aramas me kin isikada lamp oh kihdi pahn peisin ieu. Anahne kohdahng wasa me pahn kak sere, me pahn kak kamarainih ihmwo de wasao. Marain anahne mi pohn dohl pwehn kamarainih sampah. Sises ketido pwehn kasalehiong kitail maraino me kitail anahne. Sises ketido pwehn kasalehiong kitail maram wet, pwe kitail en dehr dehdehmwseli ia wasa kitail pahn kohla ie. Ahpw kitail kak alu inenla reh, pwe kitail wehwehki ia wasa me maramo kohsang ie. Sises, ni ah ketido sampah, e wahdohng kitail popohl wet, ni ah sansalohng kitail, kitail ahneki peren ieu, pwehki kitail kilangadahr maraino, kitail pahn kohlahng rapahki wasa me Sises mie. Kitail solahr pahn kepikirot, pwehki maramo mieier, e sansaldahr. Ih me kitail anahne wia, kitail anahne aluhlahng. Ih me sansal nan ire wet. Pwuhk Sarawi mahsanih me ohl loalokong pwukat kohdo sang wasa doh pwehn rapahki wasa me Sounkomouro ipwidier. Ia duwen kitail? Kumwail kamehlele me kumwail dohsang Koht? Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail inenen kerenlahng Koht. Ihte me kitail anahne wia, kilangada oh kilang Sises, oh kitail pahn kilangada wasa me kitail pahn kohkohla ie. Kitail sohte dohsang Koht, kitail me kadohwen kitail sang Koht. Pwuhk Sarawi mahsanih kitail me kitail inenen kereniong Koht mehlel. Pwehki dihp kitail rotorot mie. A ih me kahrehda Sises ketido sampah, pwehki nan popohl wet kitail kak kilang maraino. Maraino iei Sises. Sises iei maraino. Madiu irelaud 2, iretikitik 11 mahsanih, re ahpw pedolongohng nan ihmwo oh kilangada serio rehn ine Meri, re ahpw kapwarehda ar kepwe kan oh meirongkihong kohl, insens, oh war pwohmwahu. I men kapwarehiong, re ahpw pedolongohng nan ihmwo oh kilangada serio rehn ine Meri, re ahpw kapwarehda ar kepwe kan oh meirongkihong ih kohl, insens, oh war pwohmwahu. Kumwail kilang, ih duwen kitail souleng kan, de kitail kan me kin kohdohng rehn Koht. Ni ansou me kitail kilangada Koht, kitail sohte kak nennenla. Ma ke experience Sises, a ke duduwehte, ke saik uhdahn tuhwong Sises Krais. Pwehki ni ansou me aramas men kin tuhwong Sises, soahng kapw ieu, soahng ieu me pahn change nan atail mour. Ke sohte kak ndaiong ie me kohdo ke tuhwong Sises, ahpw ke duduwehte. Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih, ma ke alehdahr Krais, mehn mahs mwamwalahr, a kilang soahng koaros kapw. Mwomwatail ka pahn duduwehte, atail mour pahn pirekeksang mour en sampah wet oh sohpeilahng Koht. Kitail pahn experience soahngiong me kitail sohte men sandihki, a kitail men kapinga Koht, kitail men pwongih, kitail men kasalehda duwen atail kaping, duwen atail ahneki kaping laud, pwehki maiau dahsangehr nan dihp. E solahr pahn wia kahpwal ehu ong ie. I pahn wia pereperen, I pahn wia popohl, pwehki mendahte ma melimel de kahpwal de nsensuwed de katohrohr mie, ahpw I pahn ahneki popohl pwehki Sises me wia ahi popohl. Rahn Sarawi samwalahro I koasoia me Koht kin mweidehng melimel en wiawi nan atail mour, pwehki kitail en kak kehn, de kitail en kak sapahldohng ih oh likwerlahng ih. Popohl wet, Kauno ketin ketikihong emenemen kitail me aleier Krais oh wiahkilahr ah Kaun oh Sounkomour, pwe kitail en kak powehdi. Pwuhk Sarawi mahsanih, ni ansou me kitail alehda Krais, kitail duwehla ih, kitail iang ih ahneki powehdi pohn dihp. Pwehki Krais me wialahr atail popohl. Popohl wet pahn kahluwa kitail. Popohl wet pahn kahrehiong kitail en perenki kapakapinga Koht rahn koaros. Sohte rahn ehu pahn wia rahn kelemw ehu ong ie. Sohte rahn ehu pahn wia rahn ehu me I pahn nsensuwed de pahpahto nan rahno pwon. Ahpw I pahn kilangada rahn koaros oh nda mendahte ma dahme wiewiawi limwahi, I pahn pereperen kapakapinga komwi. I pahn wahdohng komwi dahme konehng I en wahdohng komwi oh kapingahki komwi, pwehki komwi me ahi popohl. Duwehte ohl loalokong pwukat, re seiloakdohsang wasa doh, wehwe kisakis pwe ren kohdo pwongih Koht menet oh poaridisang. I sohte wehwehki ma I saik kilang ahpw ma aramas laud pahn poaridisang seri kan. Ahpw pwehki ohl loalokong pwukat wehwehki me kaidehn sin seri mente me ipwidi, ahpw Sounkomour Koht Lapalap, Sises, atail popohl, ipwidier pohn sampah wet. Ansou me re la Serusalem, Pwuhk Sarawi mahsanih me mehn Serusalem kan pil sohte wehwehki me Sounkomouro ipwidier. Ohl loalokong pwukat kohsang wasa doh pwehn raparapahkihdo ia wasa serio ipwidi ie, pwe ren kak iang. Mwein re koasoia, kitail me pahn nantihong pwe kitail en iang tepin poaridisang seri menet oh kasalehda me iei ih me nanmwarkien nanmwarki kan. Kohdo wehwe kisakis pwe ren kak kasalehiong seri menet duwen arail kaping. Mie me koasoia nan ahi wadawadek pwuhk kan, mie me koasoia me mwein kilang kisakis kin kasalehda duwen atail kaping. Ni ansou me kitail kihda kisakis, kitail kin ndaiong aramaso me kitail perenkihda, kitail paikihda, kitail nsenamwahuki dahme mi rehtail. Kitail souleng anahne en ansou koaros ahneki mohngiong en kisakis ong irail kan me mi limwahtail. Pwekida? Pwehki Sises mihmi rehtail. Sohte pahn pak ehu kitail sohte mehkot me kitail kak kisekisehki aramas. Me pahn keieu mwahu, atail testimony en ia mwomwen atail komourla ong nan mour wet, e inenen kesempwal ong ihs me mihmi limwahtail. Kitail en kisekise, de kasalehiong aramas, kisakiskihwei nin duwen Koht ah wahdo ih de ketido pwehn wiahla ei Kaun oh Sounkomour. Kisakis e kesempwal pwehki e kin kasalehda duwen atail perenkihda soahng ehu me leledo rehtail. Pil ni ansowohte kisakis me sansal nan ire pwukat, I men katamankihong kitail me Koht, Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me kisakis, Koht ketido ni kisakis ieu. Ni ansou me kitail kohdohng ale komour wet, sohte mehkot me kitail anahne kihong Koht pwe kitail en ale komour wet. Ihte me kitail anahne wia, wehkada dipatail kan oh alehdi kisakis wet. Ehu soangen kisakis me mwahu met. Pwehki ni ansou me kitail pahn pahkpeseng kisakis wet, kitail pahn ale komour soutuk, kitail pahn ale kapai kan me pahn patehng kisakis wet. E wia kapai laud ieu, pwehki kitail alehiong kitail mour soutuk. Wehwehki kitail pahn mour nan mour wet, oh kitail pahn sipalla, kitail pahn pil momour kohkohlahte. Ni ansou me kitail alehda Krais, kisakis wet me kitail ale, e pahn wia kapai ieu ong kitail rahn koaros. Kapai en pererehn Koht pahn perei kitail sang nan apwal kan, sang nan melimel kan. Kisakis wet me pahn kahrehng kitail en kak, atail peneinei kan pahn paikihda kaidehn kitailte. Ahpw pwehki Sises mihmi rehtail, kitail oh atail peneinei pahn paikihda mehlel. Koht mahsanih, de Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me Sises me sapwellimaniki soahng koaros nan sampah. Kumwail wehwehki me kumwail wia seri kepwehpwe kei? Kitail kepwehpwe pwehki Sises Krais me ketikihong kitail soahng koaros. Rahnwet, de nan sounpar wet, sounpar 53, kisakis en mour Koht ketikihong ie en kak iang paiki lel do rahnwet. I inenen kapingki mehlel pwehki I saik pil kilang, I saik pil kapidolong mwen wini mwurin sounpar 4 en ahi mour. Ni ansou me I sounpar 2 lel 4, nohno kin kasalehiong ie me se kin kalap pwarek mwen wini, oh mie pak me se pil senselki mwen wini sounpwong, sounpwong. Ahpw sang sounpar 4 kohla, ni ansou me kapakap wiawiong paliwereiet, I saik pwurehng pwurala mwen wini, de pil kohla me pil soangen mihmi werei. Nan ahi doadoahk mwen wini ansou werei, mie soangen aramas kei me pwarek mwen wini. Ekei kak pwarala, mwurin awa ieu, re pwurala ni imwarail ko. Ekei kak pwarala, re awiawi, pwe re awiawi kesou mwo, kesou teio, ahda kesou mwo, kesou mwo, pwe ren kak kilang ia irarail. Pwehki re kehn mehkot, soansuwed en paliwar mie. Eri re ale kesou pwukat, oh soangen kilangada dahme re pahn wia, pwe ren kak momour kohwei. Ekei kohla, toahkte kasawih irail, re anahne kommoaldi, oh re anahne mih ni mwen wini rahn kei, pwe toahkte kan men kilang dahme wiwiawi. Ia duwen kitail souleng kan? I kin kilang palilaud en kitail souleng me nsenamwahu, pwehki kitail sohte raparapahki toahkte kan, pwehki Sises Krais e wia kamwahupen paliwaratail ansou kan koaros. Popohl met, Koht ketikihong kitail popohl pwe kitail en dehr nsenohki de kitail en dehr kediropwki, pil raparapahki wini kan me pahn wini kitail, pwehki Ngehn Sarawi me mi rehtail kin sewesewese kitail oh kangkakehlai kitail pwe kitail en kak kehlail nan rahn akan koaros. Sises e sohte ketikihdohte popohl ieu me kitail pahn maledekda de saledeksang dihp, a pil continue kohkohla mwowe, kihkihong kitail popohl me kitail en nsenamwahuki nan rahn akan koaros. Ih me kahrehda Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me e ketikihong kitail popohl ieu me sikilahsang popohl me sampah kin kihong kitail. Kitail inenen nsenamwahu. Madiu irelaud 2, iretikitik 9 lel 11, men kaimwisekihla ire wet, 9 lel 11. Irail lao rongada rong mepwukat, re ahpw mwesel oh patpatohla. A iet usuwohte me re kilangada ni mesenlahng papwarada pohrail nan ahlo oh tieng kahkahreh irail. E lao kainenehdi wasa me seri pwelelo ketiket ie. Ia uwen ar peren ni ar pwurehng kilangada usuwo? Re ahpw pedolongohng nan ihmwo oh kilangada serio rehn ine Meri. Re ahpw kapwarehda ar kepwe kan oh meirongkihong kohl, insen, oh war pohmwahu. Ni lokaiahn waio dene ni ansou me re lella mwo, they began to worship. Ih me re tepin wia mwohn arail kihda arail kapwat de kepwe kan, kisakis kan. Re kapinga Koht duwen arail diaradahr seri, seri Sounkomouro, Sises, me wia atail popohl. Ia duwen kitail rahnwet? Kitail sohte men kapinga Koht pwehki kitail komourlahr? A pil ni ansowohte I pil men kasalehiong koaros, koaros me saik komourla, Pwuhk Sarawi mahsanih, rahnwet rahn en komour. Sises, luhko wiwiawihte. Ma komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr 2000 samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwain ieiedahsangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwiher sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luhkei komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwiher. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luklukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6347. Oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, rahn sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudok en kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.